A tā whātu se whapoponga le nei o Tala Fou mai Ausetalia le Radio Samoa. E tolu sa fulu isi ta avale wha militeli wa wha ingoa Bushmasters o le a wha o popo atu e Ausetalia mo Ukraine, wha wa waila na whasosoani te te atua i os whainga Lucia. O le saunoanga le Palemia Anthony Albanese na ia tā ua i oso whainga sa tu la whono Lucia ia Ukraine, o le taula inga leo le whono tanga le NATO sa whaia, ma ua ia toi wha mautu waila langolango pēo Australia ia Ukraine, ma sa whaia fo i se whailo inga a Albanese ma le taitai o Ukraine i lea whono tanga. O le fua i wha popola wo o tuaile au whai o ta avale wha pēo ua fua i atu Australia mo Ukraine i le se laulua se fulu, a toa ma le whamtalanga le Palemia o le a wha au pēa le lango Ausetalia mo Ukraine mo se umilava e mana o miai. Pāwhataia le Presidente o Ukraine, Volodymyr Zelensky, le Pesosoani Ausetalia, lea a ao wo o atu i le valu se lau iwa se fulu miliona. Wa yeile tene titi mai Queensland wa umalo na ola ina yaso talo na afia le influenza virus. Wadi putia le 7 News i le so le tene titi o Emma Schwab mai le Sunshine Coast se fulu tasi tausanga na avele wharamai na wa afia le flu le vayas talwai to e te aitua i se taimi munmuriane. Pei taina whaatele ina aunga mai uina mariwa i lava e ui tau mawhainga paramedics e whaia i eitong fitinga. Whao wha mai senga le Sunshine Coast Health i le ainga mawhatia le tene titi, a watura i mai lea whaalawelawe, a ile i lewa na una ia mai e le soifua malolo ina mātua, ina ia whaia tui pui pui o le whanau mai le virusi wa pepesi nei. Tā whaalaulua i fo i male isi tala na mani watu mai le New South Wales Central Coast, ina waa fia fo i le influenza virus, whai mai ele i lewa lava na fia i le virusi ai maliuloa. Talua na whaelua le pepesi mai o lea virusi, a i titi mai e toa se fulu ono ta maiti wa tau fia i potu ti ngā ina i whare mai te tele tolu i New South Wales e lawa ia, o na o aunga e au fia i le whaale tonu le fatu o le whai ai mamasa o le tino e mana o miai le mata i tūwina le lei. Wa whaeloa le tangata wa mōlia i le whalawalawe na whanai na ise ali i lua sa fulu whātau sanga e sua wha ia Marvin O'Raiha i sini au sau wha i te tono lana ta vale Elizabeth Hills i le lua o mea o le tausanga nei. O le so ua whaeloa mai ai e leo e lua sa fulu lua tausanga le ali wa mōlia i le fasioti tangata i le mata upu lea na ngāruru e au su e leo ma le Strike Force ma whaia i loa sa i ringa i whale i Roselands i le Asonanafi tau fia mai ai lo male li le lua sulua tausanga ma mōri e le fasioti tangata. E le itaria ina le tausanga mo le tala i tua ma o le aso e tura i e le whamsinonga i Bankstown. Whaeloa le 9 News e ono le lei whale na su e le vasala nei i Edensor Park, Green Valley, Yaguna, o Liverpool, Marylands ma Guildford. Whai mai leo na maua i pulu whana o isi au penga pe o le teisa la isene o Tavale tupe manisi o fuala au whasaina. O le ua mariu sa onga i le tomai wha designer, ma o whafuane lava o lātou whale na whanai nai, a o sao wha i lana ta wale i le au te tea. O se kulupota mai ta i talabou mai Adelaide, le ua pu eina i leo ina ua whita ua ina, no lātou wha mata ua le aweta wale le uba, wha o ngā aise nei fisa i turou, ai anu le lātou ti eti enga i le ta wale na wha i wane ua la vea. Whai mai leo e toa limata mai ta i le kulupu lea na whai tūringa ma leo i le ai, i le mai alongo ina o leo le lātou ngau i o le taavale mai le tu i sa sae o le ai. E toa luata mai tai talabou na pu eina le nofuanga na lawe ai le taavale, le isi toa lua na pu e se nofuanga la tāne ai le i maua le toa tasi, o lo wha au wausu e suenga leo i le nei mata upo. Tara muli, o le li o Ruben Cotter, le ua mawaina le Wally Lewis Medal o le tamata alo Queenslandi, Manu malo le Wally Lewis Medal ma o le tamata alo pito le lei fo ilea o le best player o le tamusanga lua whelua tolu o le State of Origin le ana wha mai ai le po na po le talonga i Accor Stadium. Si la fia le toa tele le unga le talonga whai o le Origin le po na po na alo fia i le malo a toa Queensland le series ina ua manu malo le Blues mai le New South Wales i le talonga le i ai e lua sulfai le se fulu. O le au fai whiriwhiringa po le voting panel mō tamata alo pito le leo le tamusanga e au fiai Mal Meninga, Darren Lockyer, ma Laurie Daly. O lātou whiriwhiri ai kota e ui e toa telefoi na manato le a whamnei na ileli i o ha miso tapua i Fido le a foi na tūlanga mawalunga lo na tau mawhai. O le tamata alo lava i o le tālonga le pōna pō na maua e Cody Walker. O tala ia le Radio Samoa mai Australia i le nei fo yaso, la mau fo i seisi whao poponga i le temi wha penei le aso a tai au. Manuia whaiva o le atunu,
whaasoifua ia.